ma teen täna teile peedi punase sibula ja kitsejuustu piruka. Ja et pidi olema hästi lihtne, siis tuleb ka täiesti poest ostetud lehtaine peal. Aga kui sul või teil on oma kindel ja läbiproovitud hea pirukatainas taigen, siis siia sobib absoluutselt igasugune alla. Ja see vorm ei pea tingimata olema ümmargune? Ei, see võib olla täiesti isegi, ma olen teinud, kui on rohkem rahvast, siis täitsa suure panni peale ja suure pirukana. See ei pea üldse sugugi olema selline väike ja ümmargune, aga kuna täna on seltskond väiksem, siis külla tulijate. Siis on nii. Nüüd teeme veel nii, et teeme siia väiksed sälgud. Ma ei tea, kuidas ta siin ennast kergitama hakkab. Miks see vajal? Et ta kuidagi püsiks ja teeme augud ka sisse, et ta ei tõmbaks väga kummi. Kuigi ta teeb seda nii ehk naa natukene. Anna ahju, eelsoojandatud ahju. Ja nii kauaks, kuni ta läheb peaaegu valmis. Ja seni me teeme valmis piruka erinevad kihid, mis sinna maitsestuseks tuleb peale ja täidiseks. Esimene maitsestus tulebki meest. Teeme seda rohkem sellepärast, et seda võib panna pärast külm kappi. Ja seda on hea igale poole kala peale või liha peale määrida. Ja sa kasutad, ma näen seda Soome vähe magusamat sinepi. Jah, mitte seda väga kanget, mahedat. Ja sellest tuleb selline meesinepi segu. Mis ei valmis segatud, ei võta kaua aega. Peaasi, et oma vahel maitsed läbi segunevad. Ja järgmiseks teeme punase sibula täidise. Just nimelt punane sibul? Jah, punane sibul, kuna värvid ja maitsed lähevad väga hästi kokku peediga, siis peaks olema 4-5 suurt sibulat, aga kuna poes olid praegu nii väiksed, siis on läheb neid siia rohkem. Ja seni ajani lõikame sibulad viiluseks sellisteks korralikeks paksudeks viiludeks, mitte ei hakki peeneks väga. Tundub, et pann on piisavalt kuum. Võime need sibulad siia panni peale praadima. Enne maitsestamist peaksid nad siin nüüd natukene läbi praetud olema ja siis tuleb maitsestamine, mis on tegelikult kõige tähtsam selle sibulatäidise juures. Soola me võime küll kohe panna. Seni ajani muidugi me võime itse juustu juba ära tükeldada. Seda võib ka täiesti käsitsi murendada, aga kuna meil praegu jääb siin vaba aega, siis me võime teda ka täiesti tükkideks peale. Teda võib ka viiludena sinna peale panna. Kitse juustu asemel võib täiesti vabalt kasutada ka feta juustu. Aga feta juustuga peaks olema ettevaatlikum, ta on soolasem kõvasti, et teda võib-olla mitte nii palju panna. Paneme veel natukene õli. Maitsestame teda balsamiiko äädikaga. Tundub, et pirukataigen on täiesti soovitud kruunisuse saavutanud ahjus. Ja paneme ta lihtsalt praegu kõrvale nii kauaks, kuni teised asjad meil valminud. Järgmiseks me peame ette valmistama peedid. Kõige paremad peedid tulevadki siis, kui on õhtul peale puu ahju kütmist enne siibri kinni pane või noh siibri kinni panemisega ühel ajal. Viskad peedid fooliumiga ahju ja hommikuks on nad ime maitsvad. Kõik see asi jääb siia sisse.
ma niimoodi teen ja olen õudselt rahul selle meetodiga. Vaat nüüd hakkavad need varsti valmis saama need sibulad. Ma lõikan nad üsna mitte väga paksudeks seibideks, vaid sellisteks peenikesteks. Tingimata seibideks, mitte ribadeks? Jah, mina armastan, kui panen seibideks, aga kõik on jälle, kuidas keegi soovib. Sellel ei ole tegelikult vahet. Ja nüüd läheb maitsestamiseks või? Jah. Siin on mul pune, mis ma olen maalt kunagi korjanud, aasa pealt. Ja tegelikult on just hea panna nad suvel juba kuivama ka sellisesse väiksesse kimbukesse, et siis see lähebki ühe toidu peale. Muidu kui võtad suurest, siis on terve köök täis seda sodi. Tegelikult võib ka varred siia visata, aga õied annavad rohkem ja lehed maitsed. Siis nüüd on meil siin see põhi, mis on ette valmistatud. Esimese kihina määrimegi, tegelikult see ei olegi mingi kiht, see on lihtsalt maitsestamiseks seda mee ja sinepi seguga katame selle põhja ära. Siin tulevad nagu soolased ja magused maitsed kokku. Jah, just. Nii, nüüd tuleb järgmisena peale sibul. No näed, ta ongi niisugune kristalliseerunud natukene nagu muusine. Ja see sibula kiht annab minu arvates sellele pirukale just selle headuse. Järgmisena paneme peedid. Kui nüüd on nii, et tõesti keegi ei söö sibulat ja tahab peedipirukat teha, siis seda sama pirukat võib teha ilma selle sibula täidiseta, aga siis peaks neid peete maitsestama eelnevalt üks 2-3 tundi, täpselt samamoodi õli ja balsamiko kastmes. Ja siis läheb peale nüüd kitsejuust. Ups. Nii, äkki aitab. Ühtlaselt kaetud. Ja sinna sa ei pane enam mitte mingit maitseaine? Ei pane. Ja läheb ahju uuesti. Noh, üks ma arvan, et 10 minutiks. See juust ei pea päris ära sulama. Pirukas võiks natukene aega tõmmata, et ta väga kuum ei oleks. Aga soojast peast on ta siiski hea. Ja peale ma panen balsamiko paksukastet ja peedilehed. Ilus värviline kevade toit.